sore pirte kace thanji kali non bangke longle phelang kace song ya bang putumansi pini komane phan Faru khopen manifan suri sipen manifan tangka sikai si ini pen alang tuman pipen si pini komane pan sorsa noi komane pan langsung script tokpame si kapa paningge toji script pipame si manifan kapa jongtoi script pipame si komane pan papim rem toji lasi lang anjong si nanglitum lapenan par kacik lang dak kupisen tum cek lang tunang lang lasi dasemet pet bangke nili tume hinpen dasemet pet nili jungjung himdan me pini labang so chatai pen dak social media platform pen me Nia tumhan, bong tumhan, paya purun, pia purun, nia purun ang tondak do ana tumtame nili tumhan kalili kalang lang nang sorsa tum kangcir kisung kabe joine nang jong nang koklo nang ninge nang koklo puhala tum nili tum ning nang oye sapta ninga klong pen ning nang oye athi nang li tumai hin pen nang li tum ninga klong pen e phanang sorsa nang li tum ninga klong pen e phanange jong nang li tum ninga klong pen kaningje kali laken nang li tum Osomar ko mane sekolah fi phan ane om phan pini mane long tharo phoi pak long ni mane po phana joini pini ko mane nilitum phana sorsa ko mane angtong tika thar phana sorsa ko mane lip song long phar phan ka sorsa pe salutum pharo pholong thek suri silong thek benhala tum ningang hoy thai be lapen nalitum han ninga klong pen sinangi pulo nilitum do ana hin pen ke nalitum han ningang hoy e lapen kache song ang deng pinang kili lo lapen ang aportin Adi hutin lapen along tinong kami kace song abirta nangki pile lo pulo tangpe nalitum job jak kami kedam non aprang ting aprang mangsi kace song hong jai long nang ar jap dun perji lapen nang pali dun perdi pu halabang so mangka ning tek long do lapen atumi he jong dak party meeting long kidun tum pename penang ana tum pene chingki long penang tum chethan long penang atum ke dunde aprang ta tangka pharu phoi pak long ni mani pusiki dun ti bong ki dun ti ik pura mane tum nang chingki nang chethan tum do Lasila hai kalili kalang lama lampen lada kamang huji alam la puson thang nata be lapenan parta pini ka paningge toy development ration card ang pi tang ho pini towarang pidi tang ho pini development scheme ka prek le chong rong phartum nang chobai det angtong kithar akathar tum nang chobai det pu la ration card lapen la ration card tang development scheme la hai angton kat do wi la ke bang council kachari government dum se la ke pi poke niritum ke pini thang nata ka ang hoi long le ke do kali Pini ko pini lo tok bok peni nitum ke long atum kali nilitum ke rat pensi jasemet pet nilitum ke hemso ki pg ko mane phan ppmyg ki pg ko mane phan ration card ki pi mane phan development scheme ke wan pi phan tum arni arbi pen kache song kali nilitum ke jasemet ke longle joknang ji karbia phan la an ka patherak karbia phan la an ka chenik karbia phan la an ke lang rem la pen karbi ahar ci har cap aphan lang plot karbi aphan la an pin ke lang rem apotsi karbi along le jok nai la pen karbi ce pahai nangi pusi ka che songchot la si la so bangke la katu ke rada chini si la bangke alam kar julong pena chini la ke la pen penang ni ki mena chingkilong lo e phan ko somsi la bang so ka che song armung do ana tum phan ko somsi ka pa che thak khunjima Labang so brongli pelang armung doa tum kace song abang putman kosong si kapace kak pen kosong labang so kace song bang kapa bob gaji madak meme hinono da kalili kalang lam nang ninje duna tum dolo klem rapet ce song rapet arja rapet dong bong bison surya bidina pace thagni phandolo komane phanke tangka pi sese tangka pi po komane bang ban sorsa nang bo kapa sorsa ji phan lok kamane phan tangka pi po latum lasi lapenan par ke Nili tumai hin penke kaci than dia thai da belo kaci puji thai da belo lasi mentune ke gobek pura ning jenang kok mentune bang ke pinrem ta ning pinrem nang kok mentune ke jong nang kok mentune penke pinrem nang kok lasi athepi bang ke jase met bet akaprek thang na takali the lapenan par bang tame kace song ke klem ke nam bang ke puthor nitum cheng pon thuji pini asamangkang pi jong si pini gwalpar district long asamangkang